әлемде талай қызық бар. Әдетте Раушан гүлін әсемдік не иіс су жасау үшін өсіреді. Раушан гүлден сондай ақ түрлі кәмпиттермен қоса тосапта дайындауға болады екен. Әлемде талай қызық бар. Жантақ ыстық пен құрғақшылыққа төзімді өсімдік. Түйенің сүйікті асы 70 градус аптап ыстықта да өсе береді. Әлемде талай қызық бар. Венесуэлада сүтті тал деп аталатын ағаш өседі. Ол ағаштың шырыны сиыр сүтіне қатты ұқсайды. Тіпті дәмі де, құнарлығы да сиыр сүтінен кем емес. Әлемде талай қызық бар.